Malɛ. Cia thiaŋ kä mal, cia bak kä mal, cia but kä mal, gua̱n te te yɛn thin. Tɛk story mi bä lat yɛ. Story nɔmɔ tuɔk rɛy Lɔkä wanɛ. Wi̱i̱ Kiɛɛr kä Akobo. Mi tuɔk kä gat Bor Cär. Mi cɛ wä kak leni. Cäŋ ɛ tuɔɔk kä jɛ, jɛn rɛy pay wä rɛw mɛ, kɛ cäŋ 23. So gat Bor Cär mɛni cɛ car wä bɛ jiɛn bɛ wä kak. Ɛn kak jɛn duɔ̱ɔ̱p rɔm la rɔɔdiɛn kɛ jɛ ɛn täämɛ, gua̱a̱m thilɛ wä ma̱yni. So la wi̱i̱ kak, mi ci näk kɛ thil, ba yop bä cam gaatku. Kä mi cɛ tekɛ tha̱a̱n bä biɛ bä kɔk. So bɛ tekɛ mi diri jɛ thin. Ci gar mi cɔal i̱ Mut cɛ car in wä bɛ wä kak. Cɛ gur mi tɔt cɛ jiɔ ma gar ma dee kɔn wä kɛɛl. Ca nɔ kak kɛɛl. So mi wä kɔn ley wä jek ban kɛ yuɔ kap kɛɛl. Kä wɛ wa ley kɛɛl kä ban yuɔ daak. Kɛ wä gua̱th tin kɔn wä na kak thin nan kɛ. Dɔŋ dee hayɛ mɔ dee ram mi thiak thiak. So yi gat man jɛ okay, fine, can wä. Cikɛ wä jäl kɛɛl kɛnɛ gar man. Mɛ cikɛ wä min ci ku cop rup, kua thil kua kä go̱o̱r kɛn. Ɛn rup in wä nathin, te rɛydɛ kɛ jur ti kɔŋ, ciɛ kɛ jur tin thiee kɛ nath. Ti la kɔn ka cɔl Murleni. Tekɛ thin. So, cu kɛ Murle, mi ci rɔɔdɛ lɛl ciɛ kɛ jiath. Cu kɛn wä jɛ. Ram min ci mal nɛn dhol tɔt mɛ. Min jäl kɛ kɛɛl. Ko tekɛ käk. You know, kak lotdɛ ni wä go̱o̱r kɛ ni mi, ca ŋäc, you know, kuakä lɛ, kua lɛ kak jäl kɛ kɛ rɛy ruɔp. So, ci dhol tɔt mɛni, cɛ Murle nɛn pinɛ ram min tekɛ mac. Cɛ däman nyuth, cɛ jiɔ Mut, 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 Mut. Mut tɛk ram pin kɔn. Mɛ ku Mut lɛ wä derɛ liɛ yɛ, cu Mut bär kɛ ba dan diɔk. Kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ, ca Mut ca dui̱r ni wä ca bok. So Mut bä te waŋdɛ kɛ nin, mëë wee wä kuëë tɔ̱ɔ̱cɛ, cuɛ ram mi nan in, mi bär jɛ, mi la raan Murle cuɛ bär i̱ ŋuäkdɛ. Mëë yɛ bär i̱ ŋuäkdɛ cuɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋua̱ tɔt. Mëë jɛn dee baŋ nyɔk kɛ lelä, ci cɛ jɔɔy ɣöö mac thilɛ jɛ dɛy. Ci mac thilɛ dɛy. Ci mac thilɛ dɛy. Kä ci gardan cɛ ɣɔr. So kɛnɛ näk. Min ci tuɔɔk ɛŋu? Cɛ däman jiök kɔn mi wä kɔn ɛ wä ŋɔɔc kɔn ɛ bɛ kɔn thuk. You know, kɛ ɣöö garɛ mɔni tɛkɛ dɛy ti ŋuan. Ji̱nä, jɛyni, wëë go̱o̱r ka̱a̱k tin kɔ̱ŋ ti la Nuääri, bikɛ wä jiök ɛn ɣöö, Mut cɛ tekɛ riɛk. Ja piny wanɛ mɔni, kɛ Murle mi cɛ bär. Dɔ̱ŋ ba ŋä bä luäk kɛn. So i̱ garman jiɛɛn mäth mäth kɛ muɔl muɔl mɛni mëë cɛ ŋɔc. Wee ka̱a̱k tin kɔ̱ŋ wee kɛ go̱r. Mut cuɛ cap lɔ̱ŋ lɔ lat. Kɛn lɔ̱ŋ lɔ te ni ɛn piny bak. Cuɛ lɔ̱ŋ lɔ muɔl, kɛ ciel kɛ. Mi la ya dee ni ya cɔl wee gamat. So min ci Mut cɛ bual, cɛ bual, cɛ bual, cɛ bual. Wee gua̱a̱th te Murle thin. Go̱r ɣöö bɛ ɣɔ̱ ŋa̱c ɣöö apuc cɛ nä kiɛ kɛnɛ nä. Mëë cɛ garɛ mɛ par, cɛ garɛ mɛ par. Cɛ rɔɔdɛ yuɔr puɔ̱ny ran, cɛ wä jɔɔc ɣöö raan go̱l te tɛɛk kɛ kɛ te li̱w. Ci garɛ da̱a̱n rɛw kuɛɛr. So i̱ gaat da̱ŋ rɛw kuɛɛr ɛn Mut kɛnɛ wut, Jɔpɛ kiɛ Murle bi da̱a̱n ɛ cɛ bär. So now, ɛ bottle mi di̱t. Ram nan bi rɔɔdɛ jakä yuac kɛ gua̱a̱ bay. Bay you know. Ala Murle la da̱a̱ yɔ̱ɔ̱c ɛ Mut, yɔ̱ɔ̱c ɛ ma̱a̱cdɛ bɛ Mut wä gi̱t. Te ma̱a̱cdɛ kɛ dɛy diaal. Kä Mut ɛ ma̱a̱cdɛ cɛ thɛt dɛy. Ay, ay, cär ni bi dɔk. La lar kɛ nyär puɔ̱n wä kuey. Cär ni kɛ nyär puɔ̱n wä kuey. So yi gaari ku kueer, yi gaari ku kueer, yi gaari ku kueer, yi gaari ku kueer, yi gaari ku kueer. Mut ŋa̱th ɛ lip ni assistant bi wä ben, bi wä dama dɔ ben kɛ nath. Ala Murle min yɔ̱a̱dɛ mac ɛn in, kɛn an diɔk. So mi yɔ̱a̱dɛ mac kɛn an diɔk. Min ca yu bär ci gaat da̱r rɛw rɔ̱diɛn bar. Mi lon ɣöö bä lëë bä tɛkɛ ɣöö bä tɔ̱ŋ bä gaat bä lu jɔk. Ba gat bä clear kɛn. So the battle was too much. Wrestling. It was wrestling match. Kä dee da̱r rɛw fighting for survival. So mi yi gaat kueer, oh, cuɛ tekɛ relief mi ci bet. Tɛkɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k ti wuni ti jäl kɛ mɛykiɛn. Kɛ bä naŋ bärɔw jiɛn kɛ rɛy lɔkä kukɛ lɛ bet Kiir. So gɔaa kui̱r gan da̱r rɛw thi̱n thiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p. So mëë ɛn a liŋ ruac kɛ mut kä ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri ɛn a nop ga̱ri kɛ yɛ da̱. Ka bi kɛ yɛ da̱ ka bia luakä ka ɛn nakä ka kueerä kɛ murle. You know. So ɛ kuɛ, okay, cɛ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kueerä kɛ jäpɛ. Liɛŋdɛ i̱ jäpɛ. Ci puɔ̱t i̱ ga̱ri. Ɛ ɣöö ba kulɛ luän i̱ mut ci ga̱ri puɔ̱t. Ŋɔc kɛn kɛ män ca ŋɔc jɔk kɛn. Ah, now this has become too much now. Ci mut loc kui̱rä kɛn murle. Cɛ loc kui̱rä kɛ murle. So yikɛ kuɛɛr, yikɛ kuɛɛr. Okay, gar man dan cɛ jak. La puc cɛ naath ku jek, cɛ naath wä la lär. Ɣöö gar mut, tämɛ tɛkɛ murle mi cɛ bär kä ci dee kɛ thuɔk. Wuni mi wä kɔn wä jäny ba na murle mɔ. Naath ŋo̱o̱c ɛnɛ. So ci wun dho̱l dan cuɛ na yu leny kɛ wuɔr. Gar mi bum lɔc ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ŋo̱o̱cɛ. Cɛ gar man bä nɛn tekɛ kui̱rä kɛnɛ murle. So yɛ ŋu yu lɛl, cɛ rɔɔdɛ yuɔr puɔ̱ny murle, cuɛ nhian kɛ yɛ kɛ käp, cuɛ kɛ yu nhiay ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mɛni mɛ ci murle cɛ muɔ̱ɔ̱n. Cu gar bat, cuɛ mac murle yu käp. Cuɛ yɔc ɛ tik dee dɔ. Cuɛ murle yu clear. So yɛ ben wi̱c kɛ macdɛ. Macdɛ kɛnɛ mac murle mi tekɛ dee diaal. So nɔ mi ci rɔɔd lat. Fighting for survival. Life is hard though. Seriously. So kɔn nɛy ti la nhɔk gɛ banɛ wä kak go̱o̱r wä bi rɔɔd wä riɛl kä gɔaa. Bi la ram bum bum kä tekɛ ŋa̱ny lɔac bi yiëk kɛ mut. Yeah. History mi dit mi kä bɛ jɛ lɔk. Yeah. Now this guy has become an hero. Yeah. Yeah, ɛn hero tämɛ. Ram mi ci kuɛɛr kɛ murle, cɛ ram ci kuɛɛr kɛ lec. Kä cɛ min latdɛ cɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛni. Ɛn ɛ jɛn shukran.